Асхыстағы чонға хабысчаң кіннің тоғынҷызы Лариса Сагатаева неделяда ікі хати істеніс ветераны Ольга Самуиловна Журминазар кил парыбызадыр. Улуғ частығ кізі 90 чазын толдыр салған. Ол ӱс пала ӧскір салған. Пӱӱн ікізі ле изен-хазых. Сағам іҷезінең хада очы оолғы чуртапча. Ол кинек. Аннаңар улуғ частығ ууҷа полыс пир турарға ӱнетін турғызылған Лариса Сагатаева. Пеер ол 2 чыл чӧр парир. Иб аразында ол чапчаң хайынча, ідіс-хамыс чуп пирче, прай пӧліктердегі тоозыны чысхылап, полларны сыпыр салча. Ағаа хоза улуғ частығ кізінең хада ипти одырып чоохтазып алча. Ольга Самуиловна 31 чыл ӱгредіг киреенде істенген. Чонға улуғ хозым иткен кізі. Ол ирткен чылларын уғаа тың хынып, сағысха кирче. Мин 48 чылдаң сығара Казанов школазында тоғынғам. Ол школа, Михалбаш пятый класс азып алған, первый. А мин первый класста ӱгреткем. Пӱӱнгі кӱнде Лариса Сагатаеваның холында полызығ кирексіпчеткен прай тоғыс кізі. Неделя тоозылғанҷа прайзына андағ-мындағ полызығ ит пирерге маңнанарға кирек. Аның сибер хайи чон аразына сых полбинчатхан кізілерге кӱс хосчатхан осхас. Полғаны ла аны ибінде чағын арғызына чіли улуғ ӧрініснең сахтапча. Хайдағ, вот, хайдағ часкалығзым, хайдағ, позымны хызыҷағ чіли пілдірче ол хызыҷах. Хайдағ даа иптіг. Мині прямо, ой, позының на палазы чіли кӧрче мині. Ухаживает, моет мині. Пасхазына не доверяю, ағаа ла чон турча. 2 чыл мының алнында чонға хабасчаң кіннең сығара істеніс ветеранынзар хайдағ полызығ киректенчеткенін піліп аларға хазна тоғынҷылары ӱнетін кил парғаннар. Улуғ частығ кізі паза оолғы анзынаң пірдее тоғыр полбааннар. Анаң пеер Лариса Сагатаева оларның паза полызығ кирексіпчеткен пасха даа кізілернің тӧреміл аалҷызы полча. Пірезі труженик тыла, пірезі инвалид, реабилитированный кізілер, анаң пір участник Великой Отечественной войны. Найлары пілдірбинче, піди кізілернең килчезің, чоохтазып алчазың оларнаң хада. Социальный тоғысчы Лариса Сагатаева пір кӱнде тӧрт-пис кізее полызарға маңнанча. Улуғ частығ кинек кізілернің полғанының на позының хылии оңдайы. Оларның ідӧк алынҷа ипти тоғын пілерге кирек. Лариса Сагатаева ой нимес чуртастағы улусха постың паарсазын нинҷе дее читірерге тимде.